Tere õhtust! Kui te tahate külastada vanalinna päevade suur kontserte, läheb teil vaja COVID-tõendit. Kuidas aga seda endale saada? Millega meelitab lapsi ülipopulaarne teaduslaager Rakett 69? Tallinna uudised teisipäeval 3. augustil alustavad. Eelolev nädalavahetus Tallinnas on pühendatud tõelistele raudmeestele ehk Ironman triatlonile. Oodata on võimsaid spordielamusi, aga ka liikluspiiranguid ning ühistranspordi ümberkorraldusi. Juba eeloleval nädalavahetusel 7. ja 8. augustil toimub Tallinnas ja Harjumal järjekordne Ironmani triatlon, millest võtab osa üle 2000 atleedi. Ja tänaseks päevaks on kirja jäänud veel kokku 2600 osalejat, kellest siis 1900 on rahvusvahelised osalejad ja 700 osalejat on siis kodumaised või Eestimaalt. Ja ma pean ära toonitama, et meil on tegelikult lisaks sellele 2600 750 osalejat ennast kirja pannud, meil osalustasu ära maksnud, aga annud teada, et COVID-i tingimus kas ei saa reisida või mingid muud reisipiirangud. Lisaks on nii suure rahvusvaheline võistlus ka Tallinna linnale kasulik kuigi ja see on ka üksjagu keeruline, sest inimeste liikumine ja ühistransport tuleb ümber korraldada. Väljakutsete rohkemad on ikkagi kõik see, mis on seotud liiklusega, ühistranspordi ümber korraldamisega ja tegelikult ka COVID-i olukorraga. Triatlonil ujutakse 3,8 kilometrit, sõidetakse 180 kilometrit ratast ja joostakse 42,2 kilometrit. Selle valguses on selge, et võistlejad jõuavad ka Harjumaale. Olukordi, kus inimesed oma kodust välja ei pääse, see siiski kaasa ei too. Me oleme korraldajatena leidnud võimaluse läbi mototurva. Kui teil on kindlasti vaja oma kodust välja pääseda, siis palun võtke ühendust vastava liikluskorraldaja telefoni numbril, andke teada oma kellaaeg ja soov kuhu poole liikuda. Et Ironmanile ei jõua mitte üksnes sportlased, seda tõestas Raivo E. Tamm edukalt mõni aasta tagasi. Mees hakkas täiesti nullist pihta. Ta treenis esimene aasta nii-öelda Ironman 70,3 distantsiks ja aasta hiljem siis Ironmani distantsiks keskmiselt tunnis nädalas, nüüd 10 tundi nädalas. Iga nädal siis selliselt natuke mõnikord rohkem, mõnikord vähem. Ja lõpuks siis, kui Ironman Tallinn käes oli, siis Ironman distants läbiti 15 tunniga. Sel aastal on esmakordselt kavas Ironmanil osaleda ka endisel peaministril Taavi Rõivasel ja tema abikaasal. Vanalinna päevade toimumist on ootatud juba üle 2 aasta. Kuigi uute, peatselt kehtima hakkavate piirangute valguses võis tekkida küsimus, kas järgmisesse nädalasse planeeritud vanalinna päevad üldse toimuda saavad. Saavad küll, kuid vanalinna päevade suurkontserditele pääseb sisse vaid COVID-tõendiga. Otsus Tallinna vanalinna päevade korraldamiseks tuli raskelt, kuid korraldajad ning linna juhtkond koostöös Terviseametiga leidsid siiski mooduse, kuidas üritus täismahus läbi viia. Me peame tagama turvalisuse ja kui me ei taha teha üritusi ainult kuni 100 inimesel, siis loomulikult me peame kontrollima ka inimeste vaktsineeritust või haiguse läbipõlemist või siis kehtivad negatiivsed testi. Mis meile nagu kõige rohkem muidugi peavalu ja muret teeb, on sellised hästi suured kontserdid. Suurte kontserite eelnevalt on 3 väravat, kust inimesed sisse pääsevad. Üks on siin Vanaturu kaelas, üks on Kullasepa tänaval ja üks on teisel pool Raekoja platsi Mündi tänaval ja nendes teostab kontrolli meie turvapartner. COVID-tõendi hankimisel on võimalik tehnilist tuge saada kesklinna sotsiaalkeskusest, Tallinna kesklinna valitsuse peamajast, kuid ka teistest Tallinna linnaosade sotsiaalhoolekande osakondadest. Kindlasti inimesed, kellel on kodus internetiühendus ja printer, saavad seda rahulikult teha ka kodus. Samas Mustamäe, kus on kõige eakam elanikkond üldse Tallinnas, paljudel eakatel pole näiteks kas internetiühendust või on arvuti, aga printer puudub. Täpselt nende jaoks me oleme avanud Mustamäe linnaosa valitsuses avaliku internetipunkti, kus saab tasuta ka välja printida. Tõendit välja printima minnes tuleks aga meeles pidada, et lisaks ID-kaardile on vajalik kaasa võtta ka kehtivad PIN-koodid. Peale avalduse täitmist saab inimene sertifikaadi kätte 3 tööpäeva pärast. Kõik, kes tulevad vanalinna päevadele, olge head, printige endale välja COVID-passid, tõendid või siis salvestage need endale telefoni, nii et seda oleks mugav kasutada. Muuseumi sisestele üritustele ja ekskursioonidele on vajalik eelregistreerimine, mille vormi leiab vanalinna päevade kodulehelt. Mina soovin, et inimesed tuleksid ja selle uute piirangute valguses ära ei ehmataks, aga loomulikult meie kõikide hüvangu nimel me peame neid reegleid järgima. Tallinna vanalinna päevad leiavad aset 12.–15. augustini. Korona vastu vaktsineerimise võimalusi tuleb meil iga päevaga aina juurde ja juurde, kuid siiski on inimesi, kes veel kahtlevad.
kuidas aidata neid, kes vaktsineerimist kardavad. Koronaviiruse nakatumisnäitajad suurenevad taas lausa päevade lõikes ning selleks, et meditsiinisektor saaks kolmanda laine valguses võimaldada ka plaanilist ravi, on vaja saavutada võimalikult suur elanikkonna vaktsineeritus. Kas teie olete vaktsineeritud? Ei ole. Aga miks? Sellepärast ma kardan. Mul on kaks vaktsiini süsti saadud. Et väga hästi praegu kõik. Kas te olete kunagi pidanud kedagi teist ka veenma, et ta läheks vaktsineerima? Ei tea, minu peres ümbruskonnas kõik on vaktsineeritud. Ma mõtlen juba, et on vaja teha, aga... Võimalused vaktsineerimiseks tulevad inimestele aina lähemale. Vaktsineerida saab nii Kaja Kultuurikeskuses, Põhja-Eesti Regionaalhaiglas või isegi Lasnamäel ja Mustamäel liikuvates mobiilsetes vaktsineerimispunktides. Soovi korral saab endale kutsuda ka vaktsiini kiirabi. Kas kõigi nende mugavustega õnnestub ka kahtlejaid ümber veenda? Päevas vaktsineerime 1000 inimest, mis on iseenesest väga hea arv. Nüüd siis sügise poole mõtlesime ka selle peale, et me võiksime tulla veelgi lähemale meie inimestele. Ja siis eelmine nädal käivitsime sellise pilootprojekti näol siis vaktsineerimise mobiilse punkti. Ja ma võin ka öelda seda, et tegelikult inimesed võtsid seda väga hästi vastu. Eelis oli selles, et ei pidanud ennast ju registreerima. Kuigi praegu leviv delta tüvi on 1,5 korda nakkavam kui eelnevad tüved, on vaktsiinil tõestatud toimega selle vormi vastu. Tunduvalt vähendab riski, et inimene saatub haiglasse. Ja igaüks inimene peab ikkagi aru saama, et see kasu, mida ta saab vaktsineerimisest, tuleb talle kui mitte täna kohe, siis vähemalt selle aasta jooksul kohe kindlasti. Et see kasu on nii tervise osas ohutuse mõistes kui ka kindlasti majanduslik. Vaktsineerimise edendamiseks on asutud ka täiendavad personaali koolitama ning Popov kutsub kõiki meedikuid üles osalema ning inimesi võimalikult kiiresti vaktsineerima. Laste seas ülipopulaarne õpihuvilaager Rakett 69 on seekord pakkunud avastamisrõõmu ligi 10 000 lapsele. Rõõmustav on see, et noored, kes sel suvel pole jõudnud veel laagris osaleda, saavad seda enne suve lõppu teha. Inimesed on toredad, ülesanded on head. Mul kõige rohkem meeldis, kui ma olid vahepausid ja söögipaus, sest mul oli kõht tühi alati. Siin saab nagu hästi palju nalja ja sõpru saab juurde ja ka on nagu mõtlemist on nagu suve vahel, et sa lihtsalt ei lase nagu mõttel ära minna, et sa saad nagu kogu aeg arendada ennast rohkem. Mis on selle meeskonna töö juures kõige tähtsam? Et sa nagu jagad tööd ära ja et sa ikka räägid inimesega, et muidu, et sa üksi teed, siis ei saa aru ja läheb kõik töö muidu pekki. Sellised olid laste muljed Rakett 69 õpihuvilaagrist, mis täna Pirita tervisekeskuses teist päeva toimetas. Laager on ise kolmepäevane ja lapsed on kokku tulnud üle Tallinna. Nagu telesaates Rakett 69, panakse lapsed ka laagris võistlema teadusülesannete lahendamises. Lapsed on väga leidlikud ja mitte ainult selles valdkonnas, mida me siin teeme, mis on sellainen inseneeria ja leiutamine, vaid ka üllatavad mingisuguste, ütleme niimoodi, keeleliste nüanssidega. Taolisi õpihuvilaagreid toetas Haridus- ja Teadusministeerium tänavu 7,3 miljoni euroga kriisiabi korras. Eesmärk on anda lastele taas võimalus ühiselt tegutseda. Suurima toetuse 1,2 miljonit saigi Rakett 69. Lapsed saavad siis läbi mängida raketisaadet. Ehk siis see laager on neile saate päevadena tehtud. Neil on saade 1, esimesel päeval saade 2 ja saade 3. Et samamoodi nagu saates teevad, nad lahendavad ülesandeid meeskondades ja päeva lõpus on neil ka duell. Õpilaagrid on lastele tasuta ja igaüks leiab endale sealt midagi toredat. Minul on meeldinud kõige rohkem võistelda ja tiimitööd teha, sest tiimitöö on kõige tähtsam minu jaoks. Ma olen päris mitu uut sõprasand ja siin on väga tore. Nüüd kutsume teid aga Kadriorgu imelisse Jaapani aeda, mis tähistas hiljuti 10. juubeli sünnipäeva. Kadriorgu rajatud Jaapani aia kujundas arhitekt Masao Sone. Taimede valikul lähtus ta Jaapani aiakujundustraditsioonidest ning Eesti kliimast. Siin paikneb muuseas ka Eesti suurim rodoaed. Eripäraseks teeb selle aia aga kivide kasutamine. Jah, Jaapani aed on kümnetes ja sadades Euroopa parkides.
aga nagu ka suursaadik ütles, nad on suuremalt jaalt nagu kaheosalised. Aga sellist Jaapani aeda nagu on Kadriorus ei ole mitte kuskil, selles meie Jaapani aias on ka vanalinna katused. Kui sa paned tähele, siis osad kivid on nii-öelda natuke nagu sellised kurjad, nad on püsti, mis ei ole üldse ju looduslik. Ja nüüd need samad püstised kivid ongi nii-öelda hooned või hoonete katused. Kadriorus asuv aed on teeaia tüüpi. Selles väljendub inimese elukulg. Aial on vaid üks sisse ja üks väljapääs. Jaapani suursaadik Itaoka Hajime peab eestlasi ja jaapanlasi sarnaseks oma suhtumises loodusesse. Always a Japanese people think we are part of nature. We are part of universe. And since I came to this country, I have visited Estonian forests or Estonian lakes and talked with so many Estonian people. And I'm surprised because Estonian people are feeling in exactly the same way. This is a very important similarity between the Estonians and the Japanese. Jaapani aias õitsevad kevadel kirsid, suvehakul rododendronid, suvel iirised ja võhumõõgad, sügisel võluvad aga vahtrate värvilised lehed. Piisavalt pilvine, kohati tuuline, just selline saab olema lähipäevade ilm. Eeloleval ööl on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub läänekaare tuul 2-8, enne keskööd puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Homme päeval on vähese pilvisusega kuiv ilm. Puhub läänekaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 17-20 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on selge ja kuiv ilm, tuul on nõrk ja muutliku suunaga. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Neljapäeva päeval vähese pilvisusega sajuta ilm, tuul on nõrk ja muutliku suunaga, õhutemperatuur on 18-21 kraadi. Reede öö on enamasti selge ja kuiv, õhutemperatuur 9-11 kraadi. Reede päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm, kirde tuul tugevneb 5-9 puhanguti 14 meetrini sekundis, õhutemperatuur on 20-23 kraadi. Tallinna uudistest täna kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Sellest, mis pealinnas toimub jälle homme algusega kell 18.45. Ilusat õhtut!